Assalamu alaikum kardeşler. Вағалейкум ассалам рахматуллахи баракату. Birinci osraşu bizden tecrübe ahmağıydı. Kardeşler bilen yığılışıp, söyleşip kararga bulduk. Halleriniz nisek? Akıyış kardeşler. Söylep gittiniz. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nihayet şu yazmаны birinci senede köpten hayallanayın eginde. Şumarat kadar tedim bilen şahsen hirak hayak hilaşar amma lekin şaytıp yazırıp netip mena özebizin halykka garata nindi tege ayta turgan hüller bar betinde şolar da aytırga köpten hayallanayın mende. Allahu şükür mena saktaq birinci seferga. Alhamdulillah. Elhamdülillah biz şol unda gaileler menен dögülüşüp yaşap atabыз да. Айсылардан каса. Ой, alhamdulillah. Allah Bugün güne Teala. min karab oturayım ol. Ayıstar turağında ne tege. Trump belki bunu yoramal işleytiler indi. Yoramal işlep şaytege. Bolgay da dünyanı bolgansık githe tege çöpü kiritele koya. Чрезвычайное положение, ЧП вакытында теге хайлаулар булмай бит инде. Уның теге хаялы шундай, берендей дә хайлау булмаһын, гомерлек президент булып калырга дип. Мана шундай бер версиялар бар, кыскага. Шулай һөйләйләр. Belki. Ноябрьга кадәр әллә нимәләр була үтәргә мөмкин инде. Әле елның башында гына әле. Кем белә. Allah Teala haklahan indi. Allah Teala haklahan. Haklahan da Allah Teala haklayt yaşama bizde. Şunday vakıyalarda qarab turib, hagarap bularga indi. İşlep yürgende neyde bizin Allah'a sabab beremeyiz. Şol işke barabız da mescitke barabız. Bütün ballar uluma barıp kilem, kızıma barıp kilem, alar bizge geler diye hem şadip yaşap atabız. Bulay kış günü ellerinde işler yok indi. Төзелüşte işlerin halde traklarga nelerge zara sıkmayız. Allah'a şükür. Ни, Рафиса һин әйтәйнең теге мең кешене тоторга кушкандар дип бит, билдәле бер штатта. Яздылармы кайдалыр шундый хәбәр? Ramil, anı hin dörsürak eteyin, özün anlat biten. Бер-ике нейдән егетләрдән не күрдек инде ишеттек. Алар нейдән группаларда торалар инде. Без үзебез анда кермәдек. Ул группаларда достоверный источниклардан шундай информация килгән. Шул Питтсбургтан бер районда, ул бөтен Питтсбургтан түгел, ләкин шул бер-ике райондан гына 1000 кешене тотырга дигән бер килде инде. Бойруктар бар инде бит. Шундый. Күп ысынмы, юкмы инде шуныһы икенче. Мәгълүмати. Шулай теге. Янәһе таҙарталар инде ул Американы. Нимә тиһәң дә ул кем нимә тиһә лә ышанамы, ышанмаймы ул Трамптың үзенә күрә бер фашист һымагыраҡ уйҙар бар бит инде ул бит. Нисек уғат йәшермәйшек. Бына күрҙегеҙме бер роликта Мамдани тора бит. Трамп утыра инде бит өҫтәл артында, эргәһендә Мамдани тора. Һәм кемдер журналисттардан һорай, ә һин бит Трампты фашист дип әйттең ҡасандар. Шан теге Мамданиға әҙерәк уңайһыҙ булып китте. Трамп әйтә, ярай, әйтһен, мин риза тигән мак. Донъяны аптыратты ул шулай. Кем әйтә, мин ҡаршы түгел тигән мак. Теге Илон Маск йөрөйөнө бит инде ошай теге зиговать итеп, шуға әйттек бит. Донъя хәҙер болғансыҡ, донъя һүтелгән Америкала. Кем уйлар ине бит? Ҡасандыр теге демократия, кеше хоҡуғы тип күсеп китәләр бит инде халыҡ шунда. Кем уйлаған Америкала шулай ҡасып йәшенеп йөрөргә тура килер. Шулай. Ни, ҡәрҙәштәр, доға. Кем мына Америкала әлеге ваҡытта йәшәй, мосолмандарҙың теге ни сыҡты бит? Мосолмандың ҡәлғәһе тигән шунда доға бар. Аллаһумма инни аъуҙу бика мин шурурихим тип башланып китә. Мин һиңә уларҙың яуызлығынан һыйынам тигән. Ошо доғаларҙы уҡып йөрөһөндәр. Аллаһ һаҡлаһын. Айста. İnşallah, amin. Amin. Alhamdulillah, Ишмәл хәҙрәт, бәрәкәлләһ. Ошо доға дигән нәйҙә инде ул доғалы
Кайда гына булсак та мына догала инде ул. Мына яңгына мин улыма һөйләп алгайным. 4 көн булды микән? Мин мына кар яуган булды. Мына нык кына кар яуды монда. Даже күбрәк тә бер аннан вакытта үткәндер. Мин шулай машина менән сыктым да, шулай таудан менеп килгәндә, минең каршыма теге перпендикулярно шулай машина төшеп килә. Мин Форд менән, Форд менән полицейскийлардан машина основном Форд менән. Форд Кәйелтеп әп килеп утыра инде бит. Форд менән төшеп килә ята. Ә мин икенче яктан тауда осраштык. Ул таудан төшеп килә, ә мин таудан машина менеп килгәндә, почти менеп беткәч кенә күрдем. Шунда күрдем дә хәзер bunun da onun da машинаһы ак, минеке ак. Икеле Ford Хәрамил әйтте, аларның Ford мына айсларның сискән, аларның антенналары менән тей. Ниме әйтәм, ярар. Шаң алгы көзгеләрендә тагын ниндидер теге маячоклар була. Шул маячоктың ни бар инде. Мин шуны кылт итеп бuna башка искә килеп төштеләр, шуны карам, шулар бар бит. Һәм мин мына секундта теге мгновение итеп әйтәләр бит. Секундный вакытта шуны искә килеп төште. Ә мин шул уступта туктамайрак үттем. Бул килеп уступта туктан ошатып миңа теге бәрләп дигәндә ошылы борылып кәлип килеп туктап утырды. Ә мин үтеп киттем ошайтып. Хәзер әйтәм, бетте. Бул айсмен или полицейский хәзер арттан килә. Үзем сразу теге башка уй килде инде. Әйтәм, Аятул Курсини укыйм. Аят Курсини укыйм, дуалап, Алла Тәгалә хаклай инде дип. Шул хаклап үтеп киттем бит. Үтеп төштем. Бул арттан килделәр. Мына дуаларымды укып биттем, икенче як борылып киттем, ул икенче якка китте мына. Алхамдулилlah. Мына кылып бит ойлап карасаң мына. Шундай сораклар яман күп булды мына. Башкортстанда яшәгәндә гел мына шунда полицияларны, милициялары сорага, дуа кылган. Алла Тәгалә хаклай бит мына. Ул мин практически не әйтәм инде мына. Бәлки кеше ышанмайдыр. Минем мына практикалар шул кадәр күп вакыйгалар булды шулай. Алхамдулилlah. Алла Тәгалә хакланы. Ясин сураның беренче аяттары. Ышанмаган кешене ышандыру кыен инде ул. Без мусулман буларак тәҗрибәнән чыгып һөйләйбез бит инде. Мына шулай булды, мин үзем күрдем, үзем һиздем. Мына мин үзем дә әйтә алам ул. Әгәр дуа укырга онытканың икән бит, касандыр. Мына шул көндәрдә ДТП-га эләгүе ул ихтимал күбрәк. Мин азак уйлай торгайным, мына бөтә ДТП-га эләккән көндәрдә бит, оныткан булган ул. Мына рульга утырганда ук әйтергә кирәк. Лади сахар лана хада кыскаһы без бу ни өчен без әйтәбез. Фисай аңлатып китәйек. Безнең ошо каналда сит илдә яшәгән мусулмандар, башкортлар нисектер дәгъват өчен күбрәк нимәләр һөйләһен, дин турында нимәләр аңлатсын. Гомумән сит илдә яшәгән башкорт мусулмандардың тормышынан күбрәк һөйләһен дип, мана шундый максат менән. Максаттар да әйтмәдек, без һөйләшә башланык, ләкин шундый максаттар бар. Алхамдулилlah. Рамил, бәлки һин безнең мәкәрләрдә әдрәк һөйләп үтсәң. Акышта агайдар, кардәшләр менән һөйләшеп, шул Акышта бөтә дөнья башкорт халык үҙәген асырга булдык. Исеме Урал дип атарга бу башкорт халкына дин күрһәтеп, өйрәтеп, арысын асырга булдык инде. Чөнки башкорт халкында без бөтәбез дә белеп торабыз. Иманһызлык бик көчле. Башкортларга күбеһенә күз асырга кирәк. Нисек дөньяга нисек эшләр апарыла. Рәсәй менән Башкортстанга нисек Рәсәй ягына карарга һәм YouTube канал асып, иншалла ошо нидән күрһәтергә булдык инде. Һәм төрле иншалла агайдар сакырып, иншалла интервью, подкаст тамаграк эшләр апарырга ният бар инде. Әйткәндәй, рәхмәт әйтәйем мына мине сакырдылар бит. Кемдер уйлайдыр ул Ишмурат оештырган дип, юк, бында мине кунак итеп сакырдылар, шуңа мин рәхмәт әйтергә онытып утырам. Рафис агайга, Рамил Кустыга рәхмәт. Бүген мине кунакка сакырдылар инде, әдрәк һөйләшеп алырга.
Безнең был эштә опыт әзрәк инде, иншалла, шулай итеп башлап, шәбәеп, китербез иншалла. Ишморат хәзрәт, һеҙгә зур рәхмәт, ҡушылғанға. Һеҙҙе ҡарап барабыҙ, ҡеүәтләйбеҙ. Шул. Рәхмәт. Алхамдулилlah, мин дә әйтеп үтәйем. Без бит инде медиа кешеләре түгел, шул ябай кешеләр, ябай, менә һеҙҙең Башҡортостанда ҡараған ҡәрҙәштәргә әйтәм инде, үҙем шунда Америкала йәшәгән ҡәрҙәштәргә барыһына еткергем килә. Нисен дигәндә, беҙҙең әллә инде Башҡортостанда саҡта башҡорт халыҡ үҙәге, башҡорт йәштәре итеп байтаҡ ҡына эшләнелде, әммә ләкин ошо итеп видеоларда, неләрдә, әңгәмәләрдә һөйләшкән юҡ ине. Әҙерәк бәлки ҡараған кешеләргә ниндәйҙер етешһеҙлектәр ҙә була, шуға ғәфү үтенәм. Беренсенән шуны, икенсенән хәҙрәткә мин дә рәхмәтемде әйтәм, еткерәм, әлхәмдулилlah. Һеҙҙең мында беҙҙең килгәнгә, ҡунаҡҡа килгәнсе беренсенән рәхмәт, икенсенән һеҙҙең эшләгән эшләргә һанап бөткөһөҙҙөр тип уйлайым инде. Беҙ күргәнен генә, беҙ белгәнде генә әйтәбеҙ. Мына YouTube каналы тип әйтәбеҙ, анда башҡа Instagramда, Telegramда апарыла бит инде башҡорттарға дин, шуның китаплар сығарыла. Бөтөн китапларында белеп тә бөтмәйбеҙ. Намаҙ уҡыу китаплары, мына намаҙ өйрәнеү китаплары булды. Мин байтаҡ ҡына аларҙы алып килеп таратҡайным. Хәҙер инде 10 йылдан артыҡ ваҡыт үтеп китте уларға ваҡытҡа. Шуның башҡа китаплары бар. Ишморат хәҙрәт аша, мына минең үҙемдең конкретно үҙемдең туғаннар, үҙемдең хатын, үҙемдең туғаннарыбыҙ, минең ҡустымдың ғаиләһе бөтөнләй, икенсе ҡустым намаҙға баҫтылар мына. Әлхәмдулилlah, Аллаһ Тәғәлә шулай насип итте. Шуңа туғанларымдан ғына тип әйтмәйем, башҡа күп кешеләр, Башҡортостандағы булған байтаҡ кешеләргә Аллаһ Тәғәлә сәбәп итеп Ишморат хәҙрәт ебәрҙе. Ишморат хәҙрәт аша дингә килделәр. Шуңа Аллаһ Тәғәлә ҡылам, Аллаһ Тәғәлә һеҙгә шундай үҙегеҙгә киләсәктә ғаилә бәхете, үҙегеҙгә оҙон ғүмер, изгелекле эшләрегеҙҙе күберәк эшләп, Башҡортостандан киләсәгендә файҙалар күрһәтергә насип итһен дә, әлхәмдулилlah. Сабырлыҡ. Рәхмәт, Рәфис ағай. Беҙ Рәфис ағай менән күп йылдар инде таныш, яҙышып ҡына тормайбыҙ, ниндәйҙер уртаҡ эштәрҙә лә ҡатнашырға тырышабыҙ. Бер ваҡыт Башҡортостанда булып алғайны шундай ваҡиға, ҡурҡыныс, Күмертауҙың нацистары менән унда. Шуны күп кеше беләлер ул. Беҙҙе теге ухаттым танымаһа ла, бит инде яҙҙылар, киң мәғлүмәт сараларында күрһәттеләр хатта. Мына шундай бер ваҡиға була. Был миҫал ғына итеп әйтәм инде. Теге бынан тыш беҙҙең күп, әлхәмдулилlah, ниндәйҙер уртаҡ ваҡиғалар булды. Мына шул каналда әлеге көндә бергә ултырыуыбыҙ да үҙенә күрә бер инде бәләкәй генә булһа ла айырым эш. Иншалла, һеҙҙең күберәк ҡунаҡтарығыҙ булһын, Рәфис ағай, Рамил ҡусты, шундай теге ҡыҙыҡ әңгәмәселәр килһен, тарихсылар унда, хәҙрәттәр, тәжрибәле кешеләр, хатта ниндәйҙер балыҡ тота белгән кешеләр килеп нимәлер һөйләп китһә, ул ҡыҙыҡ бит инде халыҡҡа. Ғөмүмән алғанда беҙ мына сит илдә башҡорттар нисек йәшәп ята, үҙҙәрен һаҡлап, үҙҙәрен юғалтмай, үҙҙәренең телен, динен, әлбиттә, иң тәүҙә милләтен юғалтмай йәшәп ятҡандарын күрһәтергә теләйбеҙ. Амин. Амин. Шулай. Әйткәндәй, мин һорарға киткәйнем баяғы ғына. Һеҙ һанап ҡарағанығыҙ булдымы? Мына АҠШ-та нисә башҡорт бар икән? Бөтәһе күпме? Нисегерәк йәшәйҙәр? Һеҙ үҙегеҙ нисек күрәгеҙ бында? Әүҙемлек яғынан, төрлө саралар яғынан нисегерәк? Һин әйтәһеңме? Былай әйтеү, башҡорттарҙың һанын әйтеү ауырыраҡ шул. Ләкин күренәләр йышыраҡ күренә башланы инде. Аҙаҡҡы 2-3 йылда байтаҡ башҡорттарҙы күргәнебеҙ булды. Бында бит инде һабантуйҙарҙа үткәрәләр, теге ҙурыраҡ ҡалаларҙа, Нью-Йорк, Флорида, Майами тирәһендә инде. Шунда барғанда теге башҡорттар да күберәк күренә. Ләкин алар инде һабантуй тип татар менән башҡорттарҙың бергә ойоштурған саралар инде.
Былай әйткәндәй, белмәйем, бер 10,000 тиһәң, 10,000 башкорт бар микән бөтен Америка буйлап, ләкин әҙерәк. Бардыр. Шулай ук менә ул 10,000. Теге бөтен балалары менән, ҡатындар менән һанаһы шулай дип уйлайһығыҙмы? 10,000. Белмәйем. Рамил, иң күбен тигәндә алаһыңдыр. Эйе. Ну, якынса мына безнең яшәгән бит Пенсильванияда яшәп, Питтсбургта яшәдек, безнең якын тирәлә. Ну, әллә нинди күп түгел, мына без бармак менән һанарлык кына инде. Әмма ләкин мына башка мына Лос-Анджелеста башкортлар күп ул. Мына Айгөл Гимранова бәйтендә. Аның ягында, уларның ягында башкортлар күп. Фикеремне әйтеп үтәм дә хәзер. Мына бу Пенсильвания, Питтсбург. Иммиграция бу якта әҙерәк. Бу якта әҙерәк иммиграция. Мин күп элегрәк берничә еллык мына ошо бу якка мына әле мобилизациянан һуң да бында килделәр бит, байтак кына башкортлар. Шунан алдан байтак еллар, бер 6-7 еллар тирәһендә һоранлар ничегрәк килергә мин аңлатып әйтеп үттем. Әмма ләкин мына конкретно безнең эргәгә килгән башкортлар бик һирәк, бик әҙ. Монда арзан бер яктан, арзанрак, икенчедән теге иммиграция карата улай ниләр юк, насар караш юк дип әйтәйек. Менә безнең хатыннар бит инде яулык ябына бирәләр, берендә дә теге проблема юк, кызлар, кызым, килен, анда балалар бит инде, янсәрләр дигән мәктәпкә йөриләр бит инде яулык ябына, берендә дә ни кысып юк. Квартира мәдәр куртым алу буенча тагын да еңелрәк, арзанрак. Шуның эш еңелрәк. Ә менә ул якта әйтәләр, кыйммәтселек, бөтен яктан да кыйммәтселек, авыр, эш табу авыр дип. Әмма ләкин ничектер бу якка килергә тырышмыйлар. Менә безнең яшәгән ер, ул мин якынса әйтәм, безнең Белорет районына охшаган. Белорет районына охшаган карап, менә таулар, шундый урманнар, матур табигаты матур. Яй һымак, яз, көз, кыш бөтәһе лә бар моны. Әлегендә менә кыш кар яуган, һавык, без һавыкта карды яратабыз. Яйдә лә бөтәһен дә яратабыз. Шуңа ни? Бөтәһе лә бар, мизгелнең һәрбер мизгеле бар. Ну, бу якта менә әйтәм инде, башкортларга нирәк булыр, еңелрәк булыр дип әйтәм. Ничектер елаякта яшәргә тырышалар. Бәлки теге бизнес фәлән шуның өсөн китәләрдер ул яктарга. Әллә инде. Менә ничәп мин әйтәм, 10,000 тирәһе, мәсәлән, мин Нью-Йоркта гына бер 1,5-2,000 тирәһе башкорт бардыр ул. Шуңа күрә монда бит инде андай зур калалар күп бит инде. Калифорнияларда 1-2 кала, зур кала. Шунда Чикагола күп монда башкортлар бит үзләрен белдереп бармай бит инде алар. Мин монда Сабантуйларга тоже йөреп нитмәйләр, теге барып Күренмәйдер. Шуңа алар күренмәй менә. Мин бит инде үзем дә барып кайдалар күренеп, теге мине белһеннәр дип шулайрак кешеләр күптер инде башкортларда. Шуңа былай алар бар алалар, эзләй башлаһаң, алар Питтсбургта гына һин әйтәһең, безнең 2 гаилә лә ул, но син әйтә башлаһаң, барыр монда бер йөзләгән генә кешем дә бар инде, белмәйм. Ну, Питтсбург нык бәләкәй кала ул монда. Шуңа бу 5,000 булһын ти. 5,000-дән 10,000-га кадәр бардыр дип уйлыйм. Бардыр. Без белгәннәрдән генә караһаң да әле балалары ла бар бит, хатыны башлаһаң гаиләһе менән бергә. Аларның хатыннары башкорт булмаһалар, барыр башкорт дип һанала бит инде. Дөрес. Шуңа алар бар, андыйлар да кешеләр бар. Мәсәлән, үзләрен аталары башкорт булһалар, үзләрен татар дип һанаган, андыйлар да күп бит инде. Менә хәзрәт, һеҙгә һорау бар инде, менә не бит шундый хәдис тә бар. Пәйгамбәр галәйһиссәламның Заид дигән бер малай була бит инде. Ярдәм сәмәле бер була, бер бала. Шуның атаһы
Атаһы килһә, атаһы әйтә бит инде. Мына һинең ата әйтә. Ата һорай бит, кем менән калаһың? Минең менән калаһың, атаң мәтәһә бу атаһын кабул итмәй, шундыйрак бер нидә әйтеп үтегәләр, искә төшергәләр. Шуның турында әйтеп, мына кешенең теге бәлки мына теге татар атаһы булып, әсәһе башкорт булып, или атаһы башкорт булып, әсәһе булып, әсәһе татар булып, нисегрәкмен шуларны мына аңлатып китегез әле. Нисегрәк үзеңде кабул итәргә, нинди милләттә итеп үзеңде кабул итеп алырга. Шуларны әйтеп әйтә алмасагыз микән? Бұл пайғамбарыбыздың саллаллаху алейхи вассалам үгәй улы дип әйтәйек бит. Ин, Кабул Зәйд, ғәрәптәр элек җаһилия вакытында бер-бире менән һугышыр булган төрле кабиләләр шул әсирлеккә алып кайткандар да Зәйдте. Пайгамбарыбыздың Али пайгамбарлыктан алда шул улы булып һаналган бит инде, үгәй улы. Адак уны тугандары, атаһы, яңлышмаһам, атаһы менән агаһы килеп табып ала ла Зәйдте, алып кайтырга инде үзе менән. Ләкин ул пайгамбарыбыз менән калган саллаллаху алейхи вассалам. Чөнки шул хаттан теге яхшы мөгамәлә күргәс, пайгамбарыбыз да саллаллаху алейхи вассалам үзенең атаһы менән кайтмай, пайгамбарыбызда яшәргә ала. Кыска бөек мөселманнарның береһе радиллаһу анһу шундый кеше булган. Болай мына һуңгы елларда мин яртылаш урыс, яртылаш башкорт, я мәсәлән өстән бер өлешкә башкорт, өстән бер өлешкә кемдер дип һөйләп китәләр. Мана шундый һүзләрне мин яратмайм. Һинең атаң кем? Һин шул. Нөктә. Атаң башкорт, димәк һин башкорт. Нисек? Кайһы берәүләр бөтенләй ул. Минең атаң башкорт, ләкин мин үзем мәсәлән урыс дигәнем мәгъит ул. Әкият бөтенләй. Һинең атаң кем? Һин шул, димәк. Мин үзем һәр казына башлаһам теге инәй, бездә инәй тиҙәр, әсәй тимәйҙәр. Инәй яғын ҡаҙа башлаһаң, унда ҡаҙып торғала кәрәк. Теге Учалы районында шундай ниндәй инде, теге төрлө халыҡтар, типтәрҙәр да бар бит. Күп кешеләр белмәгән төрлө бәләкәй генә милләттәр ул. Атай яғынан килә бит милләт. Шул башҡорт. Быуындан әйткәндәй, башҡорттар үҙҙәренең теге шәжәрәһен, нәҫелен һәйбәтерәк өйрәнһә яҡшы. Атайым шулай булған, олатайым ҡаҙынып архивтарға мин үҙем кереп киткәйнем ул. Атайым әйтеп ҡалдырған шәжәрә тура килде. Саҡ ҡына ҡайһы бер хәрефтәрен яңылыш әйткән, былай 7 быуынды мин мәҫәлән беләм, теге исемләп. Машалла. Бына һеҙ әйтәгеҙ бит, нисә башҡорт булғанын белмәйбеҙ тип бит ул. Бер сара бар, теге әҙерәк һанап сығарырға, берәй үткәрергә, ниндәйҙер йыйылыш, йыйын, сара, көндә йыйылынһа, халыҡты саҡыраң да берәй яланға, ҡунаҡҡа. Күпмелер киләсәк бит инде ул. Килмәгәндәр ул, килмәй инде ул, абылай. Шундайыраҡ пландарығыҙ юҡмы һеҙҙең киләсәктә? Иншалла. Бар, беҙ аның турала һөйләшкәнебеҙ бар. Быйыл инде йәйгәс йыйын үткәреп алыу бар инде. Ниәте бар, теләк бар. Көндәр ҡасан йылый ул, найҙа? Мына һеҙ йәшәгән ерҙә. Ҡасан эҫе була башлай? Эҫе май айҙарында инде. Май, июнь. Мында инде ҡар менән быйыл оҙаҡ ятты, ул түгел, нормаль түгел. Шуңа былай февраль, март айҙарында уже ҡар ятмай, уже йылылар була башлай. 10-15 градус йылы булырға мөмкин. Шуңа май айында инде уже нормаль йылы була. Иншалла. Былай йыйынды белмәйм, мин шул июнь теге мәктәптәр бөткәстер, ғаиләләр бөтөн балалар менән килә алһын өсөн июнь айҙарында ниәт бар инде. Иншалла. Иншалла, ошо эфир менән ҡулланып әйтеп үтергә була инде. Ҡыҙым, кейәүем, алар үткәрәләр бит инде, алар бөтөн башҡорт татар пикник үткәрәләр. Анда бөтәһе лә килә инде, анда теге айырып, теге милләт айырылмай шул, киләләр, 3-4 көнгә килеп ял итеп палаткалар яталар инде. Менә безнең дә шундайыраҡ, яҡынса шундайыраҡ уйҙар. Тик
башкортлар шул нигә һирәк килә мона. Шуныһы әҙерәк ҡыйыныраҡ. Шуңа ла бына ул менән һөйләшкәйнек. Беҙҙән күптән, беренсе йыл инде, белмәйем, 7 йыл тирәһе уйлаған уйлар ул. Ошо хыялланған хыяллар инде. Теге иһәк, мына Рәмил әле алдан әйтеп үтте. Беҙҙең теге башҡорттың холҡо бигерәк оялсан ул, тыйнаҡ, нисектер үҙен күрәтеп, үҙенең нейен күрәткә тырышмай, үҙенең достижениеһын нейен үҙенең күрәткәләре килмәйме нисектер. Ә монда бай егетләр бар, нормальный үҙләрен яҡшы бизнесмен егетләр бар. Нисектер үҙләрен бик теге тыйнап тоталар. Шуңа барыһын да саҡырып, мына нисектер килһеннәр, хатыннары, балалары менән килһеннәр, барыһы ла килһеннәр. Уйыннар ойоштороп, нисә көнлөк, бер 3-4 көнлөк буламы ул, мына 3 көн буламы, нисегерәк була. Аны инде более нерәк конкретнарак әйтеп әйтербеҙ. Алар килеп, ятып, танышып, уйыннар үткәреп, башҡорт йыйыны тигән бер исемде атарбыҙ иншалла. Шул башҡортларҙы йыйып алырға инде. Вот шунда һанын да бәлки белербеҙ. Теге башҡортҡа хас булған уйыннар мына. Һабан туйы тиһәң, анда бит күҙ алдына килә, гелрау бейеү күҙ алдына килә. Мына башҡортлар нисәптер андай нигә ул ҡәҙәр йөрөргә тырышмайлар. Бәлә халыҡ баҙалҡы. Шуңа үҙенең нейен күрһәтергә, оялғанға күрә алар килмәйләр микән тип уйлап ҡуябыҙ инде. Шуң килһеннәр, йөрөһөннәр, иншалла теге танышайыҡ. Ошо беребеҙ менән ошо сит илдәге башҡортларҙы берләштереп дигәнде, башҡа милләттәр менән бергә йәшәп, бергә теге туғандар булып йәшәргә насип итһен, бергә ҡатышып, ҡунаҡ саҡырышып, иншалла шундай ниәтләр инде. Иншалла бик һәйбәт мәсьәлә асылды, ебет. Һөйләшер өсөн. Әгәр бөгөн ваҡыт бөтөп килә икән, Рәмил яҙҙы, ебет. Ярай, ҡәрҙәштәр, рәхмәт беренсенән саҡырыусыларға, тыңлаусыларға лайыҡтар ҡуйығыҙ, яҙығыҙ уйҙарығыҙҙы, иншалла, мана шулай дауам итербеҙ тағы. Әле бик ҙур мәсьәлә асылды, дауам итергәрәк был һүҙҙәрҙе. Рәфис ағай, Рәмил, һеҙгә рәхмәт. Бик ҙур эш эшләнегеҙ бөгөн. Беренсе ҙур аҙым. Ярай, һеҙгә килгәнегеҙгә рәхмәт. Әлхәмдулилlah, рәхмәтемде белдерәм. Иншалла, ошо Башҡортостандағы башҡортларға ҡыҙыҡ булһын өсөн үҙебеҙҙең йәшәгән тормошобоҙҙо күрәтергә ниәтләйбеҙ иншалла. Шуның Башҡортостандағыны түгел, бәлки сит илдәге башҡортларға был ныҡ файҙа буласаҡ. Европалағы йәшәгән, башҡа илдәрҙә йәшәгән башҡортларға барыһына ла файҙа булыр. Мына ютубта булған, инстаграмда һәр бер булған егетләргә, ҡыҙларға, башҡорт контенттан апарған егетләргә бөтәгеҙгә лә әйтәм, телегеҙҙе рекламировать итегеҙ, телдә реклама итегеҙ, үҙегеҙҙең башҡорт дигән һүҙҙе күберәк һөйләгеҙ. Һөйләмәһәк, беҙгә бүтән берәүгә лә кәрәкмәй. Мына берәүгә лә кәрәкмәй. Бер ниндәй милләттә һинең яҙмышыңда ҡайғыртмаясаҡ. Шуның өсөн Аллаһ Тәғәлә беҙгә биргән илде, телде Аҡлап ҡалайыҡ. Ярай. һаҡлап ҡалайыҡ иншалла. Бәрәкәллаһу фикум. Рәхмәт һеҙгә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.